Ah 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 ng'aki ng'aki ah nagotire bobe nkweba amarieta. Uncle, bwa ng'aki ogendererete mbuya ore? Mbuyande, ng'aki ogendererete aye? Mbuyande, ndoche nkoro. Nkanare gochia. Nokonyete abaibori sana bao nkorora aye nobwate future. Asante. Anko natete nkoborie, kwandoreire mamboleo ande iga? Mamboleo? Inki okomorigeria? Ase mamboleo nere ore gochia konyuoma. Pole pole Inche bono nki ogosekera? pole. Okay, oroche okora ki? Ase mamboleo ogocha konyuoma kwani aye tomaeti? Agokonyuoma marriage. Igo nkorarora namori nere. Mamboleo kwani timomaeti timaete mpaka abana bamwabo, momura omwabo nimomaete twachete nere esukuru eyemo, alafu omoiseke oria omwabo ntware twarenge nere etinga moise onde. Komanya abanto ba sobo na komanya mamboleo na ebinto bire ebiao. Aye, ndiria omwari kwamorora. Mamboleo yabeire buna omotienyi iga ntaramorora omotienyi oye. Hapana, nagana tingoseka. Omotienyi tikwana komorora. Bono nkogaki inche nacha iga nakorigire, ngokoboria, kwanya korora mamboleo ngoseka ore, bono eri nari richibu? Egento gekongokia nkeri ng'a mamboleo nere ogochi konyuoma, ng'ai are ogocha koboria ango, alafu naende egento kende bwansi omanyete abanto ba sobo, ebi tari birabi bikogera omonto ache gokonyuoma, nobwate enamba yaye? Enamba yaye ngochi goaka teri gosoa. Kingoseka tokorora bobe inche, nonya ekero ngoseka igo ngocommunicate tindi gokonya, gose nosomete? Swali rinde, mamboleo. Nomanyete egasi agokora? Obe. Nomanyete egasi agokora? Namba yago gwaka teri gosoa? Alafu kwamoroche omotienyi ere, naende oyio oyio bado nere ocha gokonyuoma. Tachete minto iga aria agantebia nache anyuome. Ah sawa, bono naye egento ogokora, oisaranse oganyete mambo oria aerusie ase akare, achake konyuoma rioka tari? Anko inche nakoboria gose kwamorora, omanyete nabo omonto nonya na esimi egosira. Nonya nabo are esimi egosira, gose nere nabo arakwebe. Ang'ebe. Aa, nakoinyorete bono, tiga totebe nakoinyorete. Abwo ndaisi tari? Takong'eba ng'a ninche agocha konyuoma naende nantebeti. Bono oisaransete nka okanyete mambo orache akorigia akonyuome tu. Ase moganyete buna antebeti. Nomanyete sobo? Sobo nkoigwa ngochia maate aria. Okoigwa. Ah, enyewe dunia imebadilika. Oigwe ase ogocha konyuoma konyuoma gochia okoigwa oo, nkwana goika. Nda bono omonto atanya kong'ira ase obokwani nkoira inche bweka. Bono esitari ogobifunga omonto otaete gocha koira oo. Ase nere omanyete enchera gochia sobo. Musa antebetie nacheche ominto kong'oira. Nachache okwe, oikaranse toganyete ache okwe. Bono ng'aki ngokora? Yare koba naye anko bono Onye- naki eki nakoboriri, yare koba naye aye nki kware gocha gokora? Gwesicha abasacha baira eback seat batumogete estyle gete. Mambo ni kutafutana, tupatane si eti nikupate. Nikutafute aje na kama sijui mahali uko? Oresema Ng'aki bono ngokora? omanyete mosubati omwabo. Timanyeti mosike oria omwabo ee. Otagete bono nchake gokoegeria ng'a mosubati omwabo namanyete mwabo mambo rero? Gose tari ororo bakorwa bonsi? Nabo bamenyete amo. Bono igo bono igo nonya amatemo okoegwa naende gwakorerwa, mambo orakoete amatemo. Anko noroche mosike omwabo, namonyorete rimo rioka etinga naende inche nanya komorora. Omanyete korwa ekeng'umbu keria mpaka iga iga gocha etinga tari rahisi. Bono buna ore igaa, oigwete onyuoma? Tari igo. Bono buna twakwanete nere agantebia, bono gaki, bono nonye naye gaki anko naigwete nonye naye okonya koboria abanto gese are nkai are. Igo bono buna okomoboreria igo mbobe gose na inche nkoboria mambo leo buna oria ontebetie nache anyuome. Bono ginkoboria ase are igo mbobe, igwete enywomo, kwani nonye naye torochi ng'a naisanere nkonyuoma. Omanyete omanyete enywomo na ense ense, enywomo buna tore iga, aya tiga ngotebi iga omwana aye na omwana one naende ekero ndarorire nogogete gose toetere ebinto abanto bamanyete bagoetera, ndagoke. Netaba mambo rero neba mambo rero, lakini enywomo, enywomo. Eri no nabe ngaka omonto a part of your life ng'a bono nkontrolere. Noche buna mbwate ebinto ebi, buna nde iga ninde sure nabo nkonywa amarwa aya. Koigwa yasukire naake eflash. Enyiomo nabo enga ngote ng'a mbwate, nabo oranyeiyerie inse onye tonyachareti, gose okore kende gionsi, igo I lose it. Enyiomo. Naende ntagete ngotebie iga, kararengereria sana, kwani rirorio orakwana koigwa omonto okure ng'a tanyuomiri? Tari igo anko, tingokura lakini bono inche nimoganyete buna ntebete. Lakini ting'aeti ntagete ochake go sound desperate ng'a lasima onyuome. Enyuomo egocha ne chi news chiaye chimbe, bad news, okay, some good, some bad, most bad news. Bono inki, bono rende nkore ng'aki? Kare etari raebe komonene karagoka well you have a chance. Ah. Marriage, inche nakorire marriage, nagere ng'a. Gose nini mono, gose naye gwaseretie aunty. Bono gose naki ngogotebi ng'a omonto mwanchaine ntokomosera, iga esababu nyango, naende okomosera gokwana oboriri bwane bwonsi bwamentire emechando ase obogima bwane. Bono ngokwa advice iga, wacha kukimbilia maneno, naende tari lasima onyuome. Korigia omonto ni kukimbilia maneno. Ti morigi lakini takorakwanere enyomba. Enyomba lasima nchache anyuome, tantebeti. Karagoka, okonyuoma ogotiga amang'ana ya okogoka amange ogochaka Nki kere ekenyoro eke bono omonto aregokerie, nki kero? Ekero orarwe ekenyoro eke, onye nabo ogocontrolwa na ekenyoro getakomanyeti, bono nanche ekenyoro keng'onchokerete igaa pi, eke nabo nanche nkanyuomire gocha omokenyoro eke. Gose ere etabia yago anko amarwa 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 kera rituko amarwa, ogaseria aunty atagokorereti kende. Lulu, naki ore? Mbuya. Naki oikaransete iga? Ebinto biane ngokora naki bono okombwatera sabiri naki bono ochabugete iga. Gotioka inche nesibeti moiso onde. Moiso Ewiki eye onde, nkorete moiseke ogoisibi, omonene. nganyete next week. Next week. Ah, aye tobwati nonye nobokendo obo naki ore iga, tobwati bokendo? Okombwata nabo oranyore naki ki boyfriend yaye agotigerete. Koni amang'ana ayio naye kwamanyire. Ngachia kogotebia otige konya korandaranda ebichichima iga rora bono ebinto ogokora. Baitete ngote inche tantigete. Orabogete rora buna ore. Ninche namwete komotiga. Okaamua komotiga. Inche bono natake nate ntete kobwatia amang'ana aria gwantebetie ata naye ningochi korigia lakini nakonyorire Inki obuya rende norisika. togochaka rende gwesibia kwanza? Naki tinesibeti moiso onde ase ogochaka Bono ng'ora moiso onde ng'ora. mpaka saizi naye ogoteba buna tingwesibeti Omanyete moiso onde. ebinto ebi ogochaka ng'ora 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 onare obokendo nabarobwo mbare ororo. Naki ekio okonya na ndo maana niliku cut off. Utaki kusikia ni kwanza nitarudi nipate umechange. Eboyfriend egogotiga ase eng'encho otari goesibia. Inche Naki ekio ng'esibi. okonyora agotigete. Inche ng'esibi naye nengochi korigia. Onkorere ki? Ngogotebi, inche natiganete amang'ana y'omomura oria bono. Eeh yose hiyo hainihusu. Inche gose Gotigana nere tebwati shida. ndete gose bono ong'ire etown. Okore ki buna ore iga? Obo aye ogwesibia moiso onde ogwesibia after 4 days. Ochie kondetera obo inche tindi gokoira town kwanza ondetere obosoku sabiria ase abasani bane. Bono gese ngochenchi inde ng'e gwesibia. Aa. Konya ngwesibia rimo ewiki bono ng'e gwesibia kabere ewiki ninche Kabere ewiki, otiekere abanto nyomba. Ngairane Inche- aya ngai town ninki otete ochia gokora town. Tokondundigeria gaki egasi gese Egasi. nomaete etown eri buna ere na gochia aye nkoragenda ore. Gasi ki orakore sabi? Gasi ende yonsi. Hoteli togokora tokogenda ase ehoteli ya omonto otesibeti ogende gotiokera Inche nteti chicustomers. hoteli ntete mpesa. Mpesa buna ore iga ore confused ebabaika nonyare kwanora chibesa aye. Hey! Sabiri aye bweke nyora omaiga onyare kwanora chibesa ebabaika. Kwani mbesa ki echio ntanyare? Inche ne eye Anyway. mpesa ntete ase nkoenda naikaransa, nakora egasi mara koba nasika nenda nyomba. Nani alikwambia unaenda unakaa tu hivi? Nani alikwambia kazi ni kukaa? Na baongerengera like mind yako iko puf, imesetiwa. Ase omonto agocha omobekere chibesa, Egasi, aye kama ni egasi kazi yaye oikaranse. unatafuta, hufai kuchagua kwanza kazi, tuanze na hapo. Mungu, konya gochora egasi. Mbona unachagua kazi? Kama Ogochora- unachagua kazi, tafuta kazi yako ufanye. Bono gese ogochora egasi eria oigwete nere otagete gokora. Eh, ase eng'encho kwanarire ore lazy lazy maiga ekenyoro maiga kwanarire kwaboka kwarire ritoka kwatwa emesi kwanya koria kwaboka yaani aye nokoboka goikaransa koragera na korara. Akili yago nabo egotebeti igo Sawa taibo. bono nere riria orandigere. Egasi nkeyia ogochi komenya. Nobwate chibesa inche omanyete uchumi yatirire inche tindi kobe tindi kohost monto nyomba. Gose naye Onye nkogohost omenyete nari town? nimenya inche bieka nana nakwambia naishi peke yangu. Naboria gese. Aya, nimenya inche bieka lazima oche na endagera, uchumi yabeire bobe baba, tingohost monto. Bono Omanyete inyora lazima inyora nabas nikuhost kama mwezi mzima before hata upate kazi, juu hata hiyo kazi yenyewe hauna. Hata kama wewe ni rafiki wangu wa kitambo, hiyo kazi saizi huna. Gasi tobwati bono iga. Bono ng'ende nkohost mwane, nkorigereria endagera like mimi na provide kila kitu, siwezi. Uchumi imepanda. Abagima nabakong'u. Bono gese okondigeria nkobera omotienyi oyomo, gingoakanwa, ng'e tong'e goakana naye ebinto nyuma. Otagete kogenda komenya mwane forever? Ngingonya koebanga. For how long? Bono nonya na Sabiri omwaka kwanza iga. tuelewane kwanza uanze kuoga. Mimi siwezi kuwa na rafiki mwenye aoge. Wakwenda mwane changa chiro chingo sibyoka. Oenda nende mwane nyombe yani chaki kutyoka. Misiko ominto nkoransiberia rimo. Misiko mino hospital. Mwane ngo chugo hospital. Juu sina mfanyikazi. Tingosibe, ntogokonya na gosibia. Ya ya. Ubwene tu change mind ya onte wi. Ngochaka kuba msafi. Kwanza hizi siku zenye niko hapa nione kama umekuwa msafi uchange. Nguo zikuwe safi. Ndio hata nifikirie kwenda kutafutia kazi huko. Kwanza naonyemo gasani tinta itiani naonye mwane sijui kama utaweza kutoka kwangu mchana. Ranyora nkorigeri noene gasi yo kuonie kahawa botuko. Kwanya gotari tari gari town. Yaani nchigutaria ekahawa botuko. Bono botuko tobwenerete ko- Onye tete gwesibi nki tete twakorera. Onye Bono tete botuko tari gosoka mpaka nkorara majirani ne nchigokora egasi ya botuko ero tintageti aye ndigerie ya mogaso. Nabo ngokora ende yonsi bono goicha inche ng'ende etown. Oh. Ngoja ngoteba ne town tete kogenda tari gasi tete gochi gokora. Aa obe, yaani egasi ngochi gokora etown chibesa ngochi koria gese. Ah. Ndigirende chibesa. Bono Utapima chakula. nobwate nobwate boyfriend? Gose ngwaseri mpaka aunty, gose naye kwamosereti, amarwa okonywa kera ase kera ase, mpaka magoma oyo okoenda kwanywa mwaye naende nere okogotangasa. Aunty yako namosereti bosa. Gose kwamosereti, inche Lakini timaeti omanyete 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 tiga ngotebi, moike, tiga ngotebi. Inche na Gesare twamanyete buya, buya pi. Nobori inche narenge omosacha omuya ekenyoro eke, ekero togochaka, naende nabo narete inche mbe naende nimwanchete mpaka bono egekoba kebe. Lakini inche natebete taibora, na ekero atari koibora inche moremerereti gose na ekenyoro eki ekiya kenyene giachete ng'aki bono, bono osoro bakomosekerera ng'a tabwati tabwati bana, bakoroka Gesare ritebe, bakomo bako bakogera mpaka nkamoseri. Bangotiga Bono bagakora mosereti, naende bamanya kong'onchokera, ng'a nachakire konywa amarwa, kwani monto togotwara estress ake igo. Ango Alafu bamanya kobogoria rikungu rinde iga iga riti ri ritinge, bakoreta omwana ntancheti, inche ntana kogo ntana kogo inche bono ni ango ntaka koega ning'e omonto buna oria, Ango. ngongo nomoroka aunty oria, nomoroka aunty aye. Oria aromba aba boria. Bono nki keria ndetera iga aria, naende na ekenyoro, omogambi oyio, tata omino, na abanto bande nabo banchete mpaka bakaira chiombe oo. Ango ango Ekero bairete chiombe, naende bakoirana gochaka iga ng'aki, ango ekero bakomokungu oria akong'ete nyomba akonchanda, ango tari aywo nachaga aki tiga tiga. magomo oyo okong'oneria amaruga aa, nkokwania okora, omanye kogenda otangase ng'a tocha gocha, Ango osoro obere richara, kira rende abanto mbakoigwa. mbaigwe ninki, inki otamanyeti ekenyoro eke. Ango ira Ogakoncha ochi konyoma. ira ng'ora ira ng'ora ango. Nyome. Bono amang'ana aywo aye tiga aerere iga abwo, tiga amang'ana aywo aerere iga abwo, kwanza nainyoire, chiombe nare koirera amache ango tiga aye, tiga amang'ana amange, tiga amang'ana amange, tiga amang'ana amange aye. Aya. Aya, amang'ana aywo aerere iga. Ah. Mwensi aye bwensi orakonte chitabi chiane chibe chinini nini nini, more iga bono motagete tingokurende mogontigana. Aya anko gaki tari mang'ana. Bono moroche ng'a onye ne richara, bono nachakire koba richara. Anko, anko igwa aye. Nomanyete etabi eye nanyebwate korwa kare? Buna ore esukuru kora kondora nde netabi buna eye. Aro nkwanya koba. Inki rende nkaigwete bono? Tiga rende gaki, tiga amang'ana amange, tiga aye, tiga aye, nimaete buna oigwete, tiga aye, inche mambo leo nare korigia, tiga ndarairera chiombe chiaito amache, nkororana tore. Ah, ah, timbwati mosani kenyoro eke, timbwati mosani ense eye pi. Baria bagogosekerera naende bagocha bagoonchokera. Omonto ore igo okagete ng'a igwa, Anko, agenda akobera orande orare, tiga ng'ende ng'ee chiombe amache. genda aye. Mbuya mono nkorora. Moiga aye na omwana gende, moiga aye gende, Asante, asante. nkobasabera amaya, Asante. lakini baria bonsi bankoreire ebinto ebi bionsi ekenyoro eke, kaa naye omenye obogima obotambe bosa omwana ogo anyuome. Anyomerigwe orosete nonya nokoyana otari konyara koyana lakini obwate obongo bwa okorora. Orore gose rimogambi eri ng'o ng'endire aiiii naende kwanza omokungu oyio magoma, magoma onde oraite omonto bosa naende oende echela magoma goika ngotebie ekeene kera ekio. Alafu tiga ndarakoboria Sabiri, omwana nare okorokwa Mambule, nomaete? Eh, gese oyio ne boyfriend ya moigo ominto. Ore serious? Mm. Wa, serious bare? Ah, inche nkorora are gocha omoi, moigo agontebia Aye nati na- okorora. Yaya moigo agoteba nati na omomura oyio otebire nache ache, nache ache nka ache koe ache ase abaibori ache Mochiaro kobatebia. chare iga? Rimo igo, nati ache kobatebia nkomonyuoma, nati bakore enyangi. Atete komonyuoma? Oh, maete gaki naye nkomanya gose nserious bare iga gose mbari serious, naye nkomanya buya, nomaete buya buya be serious bare, ere onya gocha seino, momura oyio momura oyo. Inki ogochungusera iga? Kwani nomaete omomura oyo? Gesakane eke naye kwarantebia gose aye na omosani one ore. Ah, nomaete omomura oyo? Eeh nwamenyete iga aria nwamenyete iga abwo ase ang'e nase menyete. Naende Ah, agochora ngorache are rimo igo. agochora atebe omoiseke nare abwate gocha ekenyoro maiga ebinyoro maa tataeti tari interested na abaiseke ba town, bono okonyora noa okay ni kama anataka huyu msichana wenu basi na sikuwa najua ni sister yako. Ee, agoteba, inche nigo ntebeti nati apuraneti ache bagochia bakore Igo tanya gocha seino? Tanya gocha ase Ah, baibori oyo tari baibori serious mbamomanyete. bono, oyo tari serious otangochire nka. Onye karenge serious otangochire nka. Kwani Bono inki ogochungusera igoro y'omomura oyo? Kwani naye kirango omwanchete? tebi, tari inche, Ning'o? omosani one naro omotagete. Eh. Otete omomura oyio omoige? Eh, omotagete. Mm. Mm. Ah, Bono Bono naki ominto tari tomo serious connect. nere. No, ore serious? Tari serious nere. Sabiri rende togende tori tu tokatiere omomura oyio, tomosoe ebox ime, tomotebi moige abwate abamura be chipigipigi be ekenyoro baria bakonya konywa chichang'aa ama, Eh, tomotebi omotebi kwanza ese omonto moige. nare ogocha komonyuoma naende ochire mpaka seino. Yaya tokomotebia omomura nare bwete moige bwa ekenyoro omaigenda, Mm. moige akarusia. Eh, alafu tomotebi naende osiganerwe omonto omong'ao. Tiga aye, inche onye Genda ogopromise rende ngo bwesi. akarate onye ogopromise ngong'ira ore town, nabo inche nkwenda ng'ake ediri Aye, tosarerie Sabiri moige. sawa bono. Nkong'ira ore town. Ngokoira ande town bono. Igo noe. Oye okompromise togende na inche, togende to torigie omomura oyio tomotebie amang'ana aye mpaka asoe ebox ime pi, mpaka atige atige amang'ana amoige pi. Sawa aye, inche nonde. Rende bono okonchaka nkogenda nde nkogenda town narenge kogenda Saturday lakini nabo tokogenda Sunday, bwesibi obange chianga chiago, yaani bwesibi sabiri orabe, omanyete bamura bare be town batagete abaiseke barabete, nonya omoiseke omino okorora iga arabete nanya komorora, oranyore iga akarabete naki ekiamwanchire, naye akaba na ekienyeji akare. Tarabeti inche nindabete komobua. Yaya, nabo akarabete, nkere gwateba nere ogosibera chianga chiago, Oh, nonye momura oyo narabete nere sabiri. egete komotang'ana komonyora, onye riria ninche anyorete Aye igwa omotang'ani. ngotebi, tiakonya gokoreta gose what yo blame game. Genda bwesibi, obange chianga, osibie chianga chiago osaberi, tokogenda etown, togende toyie momura oito make sure batiganire na moiri. Bono aye nkonyi nkonyora ore egasi, naende mwane bono ogochi komenya. Igo ngochi komenya? Eh. Ah, moige moige tari konyuoma. Moige yaani atete gotinywa buna tari omomura bwete ata antang'anire. Omanyete agochi bwerora naki inche nkonye onde gochia town, Eh, abwo kogotiga nde bono. ekenyoro eke namura abe Abwo ekenyoro. bono nabo tokogenda toko yaani tokomokora chideal chionsi pi. Ogotebi momura oyio buna abamura b'epigipigi b'echipigipigi kwanza aye moiseke omwabo nabo agokuamini ase eng'encho aye moiseke omwabo. Abamura b'echipigipigi, abamura bakonywa chichang'a, Omotebie moiga naende oyonde naro tamwancheti, asiganeire bono igo ogochia komonyuoma akomoriera. next month naende naye otakomotebia. Sawa aye. Okomotebia mpaka abaibori b'omomura oyio bachire, mpaka abaibori bamanyanire, mpaka moiga ochire ororo. Igo Edili nokonyuomana eywo gwoka. yaye yayire. Basi, Yayire. deal. Haya, genda mono bwesibie. Igo ng'ende Obange ebinto ng'esibie naende naende obange ebinto alafu togende Sunday. Sawa aye. Naende otebie mama omino. Aye ngomotebi. Tintebi buna akoibire. Yaya tindi komotebi. Yaya Sabiri omotebi tintebi buna akoibire ntebi buna agosarire gaki. Ah togotama gese. Sabiri inche tinteti mang'ana naba nabanto b'ekenyoro. Aye sawa. Otebe. Aye ngotebi inde mama tiga nabatebi nachire. Sawa. Inee! Kwabeire gokorigia ebirogo amo ne chimesa echio orabeke ase abisi yao? Bono Neyland Furnitures nigo babwate chimesa amo nebirogo ebio birosirie amo nobomanyi bwa igoro. Mbabwate office linking waiting chairs, mesh waiting chairs, boardroom chairs and tables, executive desks, counter chairs, orthopedic chairs, egati y'ebinto binde ebinge. Igo bagotuka ase omochie oria obosongo ase amagacho a Uhuru Power Headquarters, rirongo riria ritang'ani ime y'omochie oria obosongo. Boigo mbabwate orosege ronde ime ye chinsemo chiria chia Kisumu, ase amagacho amanyekanete buna Mega City Plaza. Ase amange bakire esimi goetera ase enamba enoti isano na ibere eyemo enoti inye eyemo inye isano na ibere isano na ibere inye, gose goetera ase enamba ende enoti isano na ibere isano na isato ibere inye eyemo inye isano na ibere isano na ibere inye. Neyland Furniture, simply elegant for quality home and office furniture.